Musim hujan kali ini tuh emang bener-bener dari pagi sampai sore, kadang-kadang dari pagi sampai pagi lagi. Alhasil jemuranku pada tumpuk semua teman-teman. Padahal 3 hari yang lalu aku udah nyuci, tapi sekarang udah ketemu cucian lagi. Pokoknya kalau musim hujan kayak gini mah asa diberedegnya. Pegawaian teh tak aya entas-entas napisan. Lanjut, ini aku mau beberes di teras depan. Nah begitulah teman-teman, kalau musim hujan masuk rarujit pisan. Apalagi kalau tinggal di kampung masuk banyak tai kotok berserakan. Ini ceritanya aku sebagai istri yang baik. Ini aku bantuin keperluan Pak Su buat berangkat kerja. Ternyata bukan meringankan, tetapi malah membebankan. Mungkinan aku misinya tadi cuma 11. Alhasil si motor jadi ngaku beragai. Gak apa-apa ya kan, yang penting kita sudah membantu sekuat tenaga kita.